Meunyoe memang rentenir ataupun péng riba simpan pinjam ata nyan hareuem, tanyoe ureuëng Islam keupeue talingkeue ata hareuem nyan? Pat tapeuduek iman, pat tapeuduek Islam, pat tapeuduek pikeran geutanyoe, sehingga lé geutanyoe beurani meulangkahi atoran Allah. Nyoe teungku beubahaya. Bahaya keu droe teuh, beubahaya keu keuluwarga teuh, bahaya i donya, bahaya até maté, ceulaka watée trok uroe kiamat. Hana rôh geutanyoe dalam dua golongan ureuëng nyang neuanggab lé Rasulullah binasa donya dan akhirat. Karena Nabi neupeugah, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun nas." Ada dua nikmat, kata Rasulullah, na dua boh nikmat neupeugah lé Nabi, nyang nikmat nyan neubri lé Allah keu manusia, keubanyakan daripada manusia nyang meureumpok dua boh nikmat nyan maghbun, teutipu deungon keudua-duanya. Kon sidroe dua droe ureuëng keunong peungeut deungon nikmat nyan. Keubanyakan daripada manusia teutipu deungon dua nikmat itu. Nyang teuh nikmat nyang dua macam nyan, nyang peurtama adalah nikmat nyang geuboh nan deungon sihah, nikmat keuseuhatan. Nyang keudua, firarun, artinya keuluasan waktu nyang neubri lé Allah. Muphom jih pakriban? Tanyoe nyang mantong seuhat, ramé ureuëng nyang mantong seuhat, gobnyan geupeuteulat-teulat ibadat. Geukira droe geuh mantong seuhat. Geukira droe geuh kon ureuëng sakét, bak adat geukira treb mantong maté. Itu namanya ghurur, teutipu. Nyang keudua, firar. Peue makna firarun? Mendapatkan waktu yang luas, hana seumpit watée. Sehingga lé geutanyoe manusia nyang tarasa mantong luwah watée. Takira droe mantong muda. Takira droe mantong panyang masa, sehingga lupa geutanyoe di ateueh janji Allah. Tuwoe geutanyoe di ateueh peurintah Allah nyang neupeugah lé Allah, "Ittaqullaha haqqa tuqatih." Beuyo keu Allah, bék sampai geutanyoe na peurintah ataupun larangan Allah nyang taabaikan, nyang takira-kira lé geutanyoe cit masa untuk tataubat ulang ataupun taneuk peugét ulang. Ngon gara-gara takira droe teusehat, ngon kareuna takira droe teuluwah watée, sehingga lé geutanyoe han tatem peuteuntée nyang ka geuyue peuteuntée lé Allah, dan ata nyan juga ka meuteuntée. Nyang teuh, "Huwallahul ladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah nyang peuna maté. Allah nyang peujeuet udeb. Mandua ata nyan hana treb. Udeb hana treb, untuk meureumpok ngon maté juga han treb. Dalam Al-Qur'an, Allah Taala neupeugah bak geutanyoe, "Khalaqal mauta," Allah nyang peujeuet maté, nyang peureulée geutanyoe, nyang peureulée tanyoe. Pakon Allah awai neukheun khalaqal mauta? Padahai keujadian bak geutanyoe, nyang taeu lé geutanyoe, nyang bisa tapahami lé geutanyoe, awai udeb, dudoe eunteuk barô maté. Hai nyoe nyang teungoh udeb. Pajan-pajan trok maté, nyang keu watée nyan maté, nyan nyang tapike lé geutanyoe. Seudangkan nyang neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Qur'an kon meunan cara Allah Taala neupeugah. Khalaqal mauta, Allah lah nyang menciptakan keumatian, awai maté. Dudoe, wal hayata, lheueh neupeugah Allah neupeuna maté, lheueh nyan barô neupeuseubot lé Allah, Allah pula nyang peuna udeb. Man pakon awai maté dudoe udeb? Nyan Teungku barô ék tapike keu ata nyan, barô tatu'oh muphom ata nyan, meunyo na tabeuet. Nyan insya Allah bacut-bacut geupeuturi lé gurée geutanyoe dalam majlis taklim. Ha, meunyo bagi aneuëk-aneuëk miet nyang na dalam dayah, maka akan geupeugah dari masa ke masa, dari malam ke malam bacut-bacut lé gurée, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Sehingga na bahasa daripada ulama, "Al jahlu mautun qabla mautihi." Ureuëng bangai gohlom maté ka geukira janazah. "Al jahlu mautun qabla mautihi." Orang bodoh duluan mati dibandingkan dengan udeb. Tiep hana udeb, bak ureuëng bangai nyan hana udeb. Bak geutanyoe nyang hana iéleumé agama nyan geukira manyét meujak-jak. Tujuan geupeuna maté lé Allah. Geutanyoe dudoe até lahé teuphon maté. Bék tapeugah droe teu udeb. Mana nyawöng ilôn teuka até lahé lôn. Nyoe ubé noe ka raya lôn ka udeb kon gu. Kiban tapeugah droe teu udeb até ban lahé teuh. Kita punya mata tak melihat, punya telinga tak mendengar, punya mulut tak bicara, punya tangan tak meraba, punya kaki tak berjalan. Apapun nyang na bak geutanyoe hana berlaku. Nyan watée ban lahé teuh. Pat beda tanyoe ureuëng udeb ngon ureuëng maté? Watée ban lahé hana maté, hana udeb. Nyang na bak geutanyoe peureuséh lagée ureuëng maté. Pat nyang ipeuduek lé ureuëng inan taduek. Pat nyang ipeuéh lé ureuëng inan tapeuéh, inan taéh. Nyan Teungku ban-ban trok keunoe tanyoe u donya. Tapi Allah Taala neupeugah, karena rahmat karunia Allah keu geutanyoe, "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idah." Wahai manusia, ingat, Akulah nyang memfungsikan matamu. Dan Lôn nyang peuudeb punyueng gata, Lôn nyang peuudeb mata gata, wal af'idah, dan Lôn kheueh nyang mengilhami iéleumé dalam até gata, la'allakum tasykurun, bék kakhianat, bék kaingkar di ateueh nikmat nyang ka Lôn jok, neupeugah lé Allah. Nyoe geutanyoe nyang tajak keunoe malam nyoe tajak beuet. Peue tujuan? Bil ilmi hayatul Islam. Taneuk peuudeb Islam nyang na bak geutanyoe, bék lagée ureuëng maté. Ureuëng maté haleue ngon hareuem hana jak pike jih. Nan mantong ureuëng maté. Bahkan leubeh parah manyét udeb dibandingkan ngon ureuëng maté nyang ka treb geuéh dalam lampôh jeurah. Geutanyoe tapeugah droe udeb, Islam bak geutanyoe tan udeb. Lagée neupeugah lé gurée geutanyoe saat nyoe, meunyoe memang rentenir ataupun péng riba simpan pinjam ata nyan hareuem, tanyoe ureuëng Islam keupeue talingkeue ata hareuem nyan? Pat tapeuduek iman, pat tapeuduek Islam, pat tapeuduek pikeran geutanyoe, sehingga lé geutanyoe beurani meulangkahi aturan Allah. Nyoe Teungku berbahaya. Bahaya keu droe teuh, berbahaya keu keuluwarga teuh, bahaya i donya, bahaya até maté, ceulaka watée trok uroe kiamat. Makanya Allah neupeugah, dan ata nyan mungken bisa teujadi bak geutanyoe malam nyoe. Peue tujuan neupeuna maté lé Allah? Dudoe neupeuna udeb. Ngon peue udeb? Barô udeb geutanyoe lagée udeb nyang geukheun udeb, beu-udeb Islam dalam keuhidupan. Meunyoe teukeudi tanyoe tapeugah droe di Islam, taseumbahyang tan, tapuasa han. Ata hareuem, lagée haleue bak geutanyoe, ata geularang, lagée geuyue bak geutanyoe, hana urusan laju. Ata gob ngon ata tanyoe hana beda. Desya-desya keudeh, hana meutapike pih. Nyan geukheun tanyoe ureuëng maté, ureuëng tanpa pikeran, hana berfungsi kehidupan deungon Islam. Silapeh bak adat geutanyoe udeb, teutapi nyang hakikat geutanyoe geuanggab ureuëng maté. Maka nibak malam nyoe, geutanyoe na watée nyang neubri lé Allah. Geupeusehat tuboh nyoe nikmat, sehingga trok teukeunoe malam nyoe hana sijuek, hana sakét. Óh lheueh nyan wal firar, geubi watée nyang luweung lé Allah. Na watée tanyoe malam nyoe siat sapo. Ilôn na watée bacut, ureuëng droe na watée bacut. Meunyoe keubuet mandum na nunggu. Meunyoe taneuk peugah keu sibok, le that ureuëng laén sibok. Bahkan leubeh sibok lôn deungon ureuëng droeneuh. Ureuëng droeneuh teubiet di rumoh neubeudôh neujak keunoe, ilôn dari Jeunieb ipat lôn beurangkat, lôn beudôh neujak keunoe. Meunyoe tameuhék-hék, hék lôn. Teutapi nyang tamohon-mohon bak Allah, beuna watée geubri keu geutanyoe lé Allah, nyang watée nyan ngat beufungsi nikmat. Tujuan na luwah watée ho tamé. Nyoe malam nyoe alhamdulillah ka tapakék bak ata nyang geuridha lé Allah. Meunyoe dalam Al-Quran, peue teuma tujuan geubi sehat, geubi udeb, hana geubi sakét, geubi luwah watée lé Allah? Allah neujaweueb, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Semoga kalian yang berada di dunia, nyoe geutanyoe nyang mantong udeb malam nyoe, inong agam tuha muda nyang mantong na geutanyoe i gampông nyoe, mantong neuizinkan lé Allah Taala taudeb tanyoe dalam bumoe nyoe. Peue teuma nyang akan tanyoe taneuk peubuet demi untuk tasyukuri nikmat nyoe? Allah neupeugah, bék sampai hana mupeue-peubuet, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Berlombalah dari sisa umur yang tinggal. Meunyoe awai geutanyoe lalée, meunyoe awai geutanyoe gadôh taböh-böh watée, dari malam nyoe syedara meutuwah, bék lé lagée awai geutanyoe. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," supaya kamu bisa mempersembahkan, supaya kamu bisa berlomba di antara kawan-kawanmu, ayyukum ahsanu amala. Di antara geutanyoe ada amal yang terbaik yang pernah geutanyoe lakukan di hadapan Allah, yang ka lheueh geucatat lé malaikat sepanjang usia tanyoe na dalam dunia.